Nunatsinni nunaqarfinni najugaqartuusugut pisariaqartitatsinnik pilersorneqarnissaq pinngitsoorsinnaajunnaarsimavarput. Inoqarfiillu illoqarfiuppata nunaqarfiuppataluunniit avammut niuerutitta pingaarnersaanik ingerlatsiviusut imaatigut assartuisoqarnissaa pisariaqartittarpaat. Tassanilu umiarsualivimmi sulisut pingaaruteqarluinnartumik inissisimapput. Maniitsumi umiarsualivik 1960-ikkut aallartisimalernerani ineriartortinneqalerpoq. Ullumikkullu aamma umiarsualiviup qaava ninngutsisarlugu suliarineqarluni. Ukunani aallakaatitassiani marlunnik immikkoortoqartussaasuni umiarsualivimmi quersuaanilu Royal Arctic Linemi sulisut malinnaavigisassavagut. Suliaat ulluinnarni takuneq ajukkagut paasisassarsiorfigalugit. Ullumikkut sisamanngorneq umiarsuup arfininngorpat weekendimi tikiffissaani immiussaagut usissaanik nalinginnaasut, qerisut allallu. Immiussinnaasagut immiutissavagut. Suu. Tassa Maniitsup umiarsualivia qiviarutsigu, ukioq manna immaqa siornatigut aallartipput. Aap. Suliaralugu aamma sulinissinni akunnattooqutaalaartarsimassapput soorunami. Aa, ilaana. Pingaartumik umiarsualerinermi nikilliornera pisorujussuusarput. Aa. Massakkut ingerlarsorniartorujussuupput. Tuavitsaqqasorujussuartut pissuseqarput. Aa. Kisianni aamma tupinnanngitsumik. Atortut assigiinngitsut tikinnikoriarami inikilliorneq annertunerulernikuugami. Kisianni taakkua oqarneri malillugit aatsaat inikilliorneq aallartilerpoq. Aa. Ippassaq ulapputigilaarnikuuagut inissaq qanoq iliussanerlugu. Aamma inigisaq massakkut immivigisarnikuusarput imajaavigisartorlu manna massakkut piiassamaramikku. Taava inissisimaffipput allanngorlugu ullumikkut aallartissaagut. Aa. Marsip aallaqqaalaani ukioq manna godsforvalteritut atorfineqqippunga. Sunaava godsforvalter? Nassiussalerisut aqutsisuat. Taanna atorfigileqqinnikuuara maani. Aa. Ukiuni taassuma sioqqullugu, taanna sioqqullugu ukiut 18-it maani sulereerlunga asoorama siullermik silamiittuunikuunereerlunga, tiimi allaffimmi nuukkama. Godsassistentitut kingorna 14-imiusoraara godsforvalteritut atorfik tiummeriarlugu. 21-miukkuni 22-mi formanditut atulaarlunga 22-mi taamaatikkallarnikuullunga nuunnerput qutigalugu. Tassa ukiorpaalukasiit maani umiarsualivimmi sulisuunikuuvutit katikkaanni. Suu. Katillugit ukiut 20-ippajaat immaqa Nuummi siullermi aamma suleqqaarnikuugama ukiut marluk missaanni. Soorlu assersuutigalugu ullaaq tikiuppaat fabrikkiminngaanniit assartuisup containeri 40 fuuseq qerisoq, qerisunik imalik. Takkukkaangatta taakunga inissittarpagut ataatsimoortillugit kaapilialu ikkullugu. Aa. Aasamut ilimanarpoq. Amerlasoorpassuinaasiit nassiussuussaqattaassagaat. Massakkut periusia allanngornikuugami siornatigut maani immiisarnikuugaluarpugut. Qujanartumik namminneq taakani immiiveqalernikuugamik, immereerlugit containerit iluitut maangaatalernikuugaat. Aa. Tassa aalisarneq aallartilluaraangat aamma ilissi malugisarparsi. Suu. Taamatut nassiussassi. Assut malunnartorujussuusarpoq. Containerpassuit nassiussuunneqalertarput. Kisianni pilersaaruteqareertaramik qassit tonsit missaat ukioq manna. Ukioq manna suli paasilluanngilara sapaatip akunnerani qassit tonsit nassiuttarniarnerat. Kisianni nalunngilakka pilersaaruteqartut taavalu nassiussassarpassuarnik nalunaaruteqarnikuupput ilimagalugu aalisagarpassuarnik qerisunik nassiussuissallutik. Angut tassa aatsaannguaq eqqaasatit aaku Royal Greenlandiminngaanniit uummatitsinni nassiutassanik aggiussisimagunarpoq. Aap, tassa. Isumaqatigiissuteq malillugu ullumikkut ulloq eqqartunnagu aqqutissamaraamikkit aallartereerpaat. Aap. Taava forbudsini immiukkumaarpaat qajannaarsorlugillu. Mamakku suminerujussuit aamma. Tassa immaqa umiarsualiviliortut atuassaat taava. Suu, umiarsuaq kingulleq arfininngormat tikittup usiginikuusai. Umiarsualiortussat atortussaat tikeraarnikuugamik. Aap. Oqissimanavianngillat aamma. Aap. Ataaseq 42 tonsi missaaniippoq container una ataaseq. Aap. Imalik. Sunaana nuannersortariaa taama ukiorpassuit suliffigisimagaanni? Suliffik nuannernermik, suliaat oqimaatsut pissanganartut aammalu suleqatit nuannersorpassuarnik tunniussaqartarami taakku. Aap. Taava suliagut nuannertarnermik aamma umiarsualerinerit, immiinerit, containerlerinerit, allallu suliassarpassuusaramik ulluinnarni aqqusaartakkagut malillugit. Aap. Takka, aana, sunaana. Imaattorus-, fintarerujussuaq. Aap, attuussarnereqqussuinukua umiarsuup piumasaa malillugu, umiarsualiviup killinga una saamineqajuit qisuillu uani aseqqukortaaniittut ilaatigut nuisasoqarnera pillugu attuussarnereqqutilissalluni piumasaqarnikuuvoq. Aap. Taakkulu tulatsinnagu en time sioqqullugu ikkuttarpagut umiarsuup tikinnissaat. Attuussarusunngilaq. Aap. Taamaakkami. Taava avalakkaangat qaqiinnartarpagut. Aap. Nassiutertallugillu immaqa taava atorunnaarpata. Maani sillimmataasarpat? Suli iluamik paasinngilarput imaassinnaavoq maani sillimmatigiallarigut. Aap. Ikkunga talittarfeeqqami usingiartaleriarutta. Paasinarsissaaq kingorna sussanersut. Tassa qallimi sulisut qanoq usilersornerassanersut ukua iliortornerassanersut isumagivaat. Aap, tassa ilisimalluarpaat qanoq iliussanerlutik. Aamma ataasialinnginnami ukiut tulleriit taamannaat nassiussiujartualernikuugami uumasitsivinni. Aap. Qujanartumik iliuusissatik nalusannginnamikkit aamma ilisimalluaramikkit suleqatigilluartarput. Silaittuaannarneq ajorami aamma kisianni suliassat suliarineqartariaqartarlutik ilaanni silarluttumik aamma usilersuisarsimassaasi. Suu, tassa ajornanngikkaangat sila aporfiginagu maani silami sulinerit ingerlanneqartarput. Aap. Umiarsuaqarnerani soorunami anori sakkortuallaarsimappat kraanertup piumasarippagu anorlerpallaartoq, taava tassa usilersuineq unikkallarpoq. Kisianni qaqutigoorpoq taanna, qujanartumik. Maniitsumi kisianni maani silagikkajunnermi. Maani nunaqaani apeqqutaaneq ajorpoq. Usilersuutassat imaluunniit poortugassat, issoragassat, taakku ingerlateruusaarneqartarput sila qanorluunniit ikkaluaraangat. Ulluinnarni sulinersi soorlu maannakkut sisamanngorneruvoq. Taava suleriisarpisi soorlu ullumikkut, ulloq qulippariissaaq? Ullumikkut sisamanngornikkut poortuisarpugut, nassiussat nalinginnaasut karseeqqaniit palitsinut anngajaat ilaanni angisuut oqimaatsut assigiinngitsuusarput, taakkua poortorneqartarput sisamanngornikkut. Taava tallimanngornikkut annerusumik tjekkerinerusarpugut aallartussat imaqanngitsunik orparterissagutta, nassiussissagutta, sukujuit weekendimi umiarsuaqarnissaanut aaqqissuunneqartarput. Taava weekendiunerusoq massakkut umiarsuaq tikittarpoq. Danmarkiliartut ilaa. Truckinik palitsimik siusilaarlunga tigussavara. Aap. Una Danmarkiliaq Sandbakkimut puugassaq immikkut massakkut puulerparput. Una qulakkiinnarpara. Angut. Op. Saakku kingulliit 58 42 ila. Taanna kisimi. Taanna kisimi. Una. Tassa computerikkut qulakkeerpaa unaanersoq, taava paasivarput unaasoq. Imatut uteqattaanngikkaluarluta. Radiu atuunnarpoq. Taava taanna Sandbakkimut puussavarput, Rifareqqamut aqagu aallartussanik ilanngutissaaq. Jakob. Una Rifareq stufferiffigisassarput ila Sandbakkeq. Piareernikuua. Taava una stuffigassarput ikunga puussammat containeri normui uunga allattoqqissaassapput. Containeri atsiaralu. Tassa containeri qaqortoq. Aa, una Rifareq. Alu, 610, 1257. Alu, 610, 1257. Taava una aallaaginnarianngorpoq. Aa. Uku una stufferpoq. Tassa imaalerpoq una poortugaq containerimiilerpoq. Aamma qajannaarsoqqissaartarpasi? Tassa taamaattarpugut. Aa. Aamma strømpilerneq pitsannerissagaluarpoq. Ha? Strømpilerlugu pitsannerissagaluarpoq. Naa, Sandbakkiinnaagami. Sandbakkit nalinginnaasumik strømpilersorneq ajorpagut. Aa. Sandbakkit imaakkami mikisualuit soorlu illoqarfimmi aqqusaaraanni niupallaannagassat. Aa. Naammassigaangatsigit umiarsuarmut nassiunneqartarput qarasaasiatigut. Taava taakkua inississortarpaat umiarsuarmi sorlermut inissinneqassanersut. Assigiinngitsuusarnermik ilaa angivallaat FC-nut, containerinut ammasunut immiunneqartaranut. Taakkua aamma immikkut inissinneqartaranut. Taavalu usigulerianartut aamma immikkut inissaqartinneqartarlutik umiarsuilu qaavani. Suliffiup iluani qiimmisaarneq, qiimaneq aamma pisariaqartarpoq. Umiarsualivik suliffigissagaanni sillimaniarneq aamma pingaaruteqarluinnartut ilagaat. Ajutoorfiusinnaasummi amerlapput. Taamaattumik ilinniarsimasuunissaq aamma iluaqutaalluartarluni. 2014-imi maani ilisimasaqanngiullunga aallartinnikuuvunga. Septembarip 15 eqqaamavara. Aallartippunga ataasinngorneq. 05-iminngaanniit eqqissaarama. Taava kisianni tassa aallartippugut. Soorunami malinnaaqqaarusaariarlunga aallartikkiartorusaarpunga. Taamani sulisutoqqat amerlasuut ukiorpaalussuit sulinikut angumeerilaarakkit amerlalaartut. Taakku suleriaasertik nalunngissuaraat sulilerpunga. Ilinniartunngorpunga taava pulajartuarusaarlunga generation skifteriartuleramik ilinniartuunimma ingerlanerani. Taava sulisut taarsertorujussuanngortut uangalu ilinniartuullunga suli. Ilinniartuunerma ingerlanerani kiisa maani quersuarmi nutaannginnerpaanngorlunga ilinniartuinnaallunga. Taava ilinniartitsisarlunga sulilersunut. Taanna eqqaamanarnerpaasarpoq ilinniartuuninni ilungersunalaaqutaa. Suli ilinniartuullunga ilinniartitsisartussanngortutut. Taava kisianni atuarnertaa imatut ajorussaanani ingerlarujuinnarpoq. Praktikkeriartarlunga maanga atuariartortarlunga Nuummut. Taava ukiut pingasut maani ilinniartoreerlunga ingerlatiinnarlugu taava suliinnarlunga. Ukiut kingulliit maaniikkunnaalaartaraluarlunga suli maaniittarpunga. Ukiut ilivitpajaat tungaanut ingerlavunga maani. Nukappiaraq, tassa Kalmarartoruutit maani. Joo. Qanoq suleriaaseqartarpit soorlu umiarsuaqalivikkaangat? Siullermi poortuineq. Poortuisoqareeraangat piareersartarpagut. Aallartussat inissititerlugit. Assaanereersaartussanngorluta. Massakkut ingammik piareersarnartorujussuuvoq. Umiarsualiviup suliarineqariarmat. Tassa inissakilliortorujussuugunarputit massakkut. Taamatut assartuinniarninni. Suu. Sulilugu. Sulisussat tikeraartussaallutik. Aqqartartut suullu pinerpoq sulisussat. Taava aamma atortukujuit arlaanniissagamik. Sulilu inissakilliornerulissaaq. Massakkunuku immersugassaat assartulerunaratik aana? Imaqanngitsoq containerit. Tunniussuuppakka aallartussanik immerniassammata. Utukasiit eqqorniartarunarpatit taamatut. Suu. Sisamat. Nalunaartarpa arlaatigut taava ikkulluartoq? Suu, aapikka qulliit. Aapinnga qorsuuvoq massakkut. Qorsunngormat tassa tiguara. Parnaaraangami qorsunngortarami. Nammineq parnaartarput tamarmik tukkaangamik. Taava kisianni ammarniaraanni tamarmik tukkaangata aappalaartunngorpat aatsaat tuugassat tooraanni ammartarpoq. Allagartarpaalunni piffiusarami terminal arbejderinngorniarneq. Sorpassuusarput, kørekortit, kranimut, allallu farliggodsit, sorpassuusaramik. Taava terminal arbejderituinnaq ilinniarluni naammassigaanni periarfissarpassuanissinnaavoq illoqarfimmi. Immaqa assartugalernermut tunngasukkuippassuarnut suliffissarpassuaqarunaraluarpoq. Kisianni uanga suli maaniiginnarama. Nuannaarmat suliffigalugu manna. Ilaana. Illuanut sammigami kaajallatseqqaalaaqattaarpara. Matua ammariaannanngortinniarlugu. Arlaat takanna ameerinngiusaralak kapputeriaannaarpasissoq immaqa nuussinnaaruttoraa. Qanoq oqimaatsisunik kivitsisinnaarpat taava ukua Kalmarit? Uku oqimaannerpaat kivissinnaavaat 45 tons. Nukittoorujussuuvoq. Taava 40 foder aamma kivissinnaallugit taava? Aap. Tassa tuulaaginnarlugu 40 foderinngorsinnaavoq. 10 foderinngortillugu. Tassa praktikkerneq aallartippoq 2023-mi aggustip aallaqqaataani. Taava Nuummut atugarsartoq tullattaarusarpoq. Taava qaqugu naammassissallutit? Aappaagu. Aappaagu, januaarimi. Qanormi ippa taamatut umiarsualiami terminaloperaatoritut ilinniartuulluni? Ajunngilaq, tassa nuannerpoq. Sulerisarpisi? Assigiinniarpoq nassiussassat tikittut umiarsualerineq soorlu Sarfaqittukkullu. Assigiinngillat. Susoqaraangat ulapinnerusarpit taava? Immaqa umiarsuaqarsimatillugu. Arlaannik illit sumiiffeqartarpit taava umiarsuaq usingiaraangat soorlu? Imaluunniit sulersuaraangat? Arlaannik. Sumiluunniit tamarmik sungiusimagakkit. Ulorianalaartarunarpoq aamma umiarsuartuartillugu, ingammik immaqa umiarsualivik suliarineqarnerata nalaani inissaq killilerujussuusarunarpoq. Suu, killilerujussuugami. Ulorianartarpoq aamma. Suliffissallugu. Sillimaniartarpusi kisianni immaqa. Suu. Tassa nuannersorujussuuvoq. Alliartortaallattaarusaartarpoq siunissamut iluaqutaasussamik. Uasappa. Nassiussalerisut immikkoortup tulliani umiarsuarmik tikittoqassapput, umiarsuarmilu sulisut aamma umiartortuuneq pillugu paasiniaaffigilaarumappagut.